Намарай улари сарын 13-да, монгол литээр шэнын 10-да, Ивалгынгаа дасанда эхэ Буряадаймнай нютаг олонуудһаа үнэр баян, үнэншэ сэхэ, ажалша бүхэриг отог угуудаа үргэжэ ябаһан зургаан эрхим айл бүлэнүүд буужа ерээ. Эдэмнай бултадаа Буряад ФМ радиодо жэлэй туршада үнгэрһэн «Эрхим гэр бүлэ» гэһэн радио уулзалгануудта шалгарһан айлнууд болоно. Эсэгын һургаалтай хүбүүн эрхим, эхын һургаалтай басаган эелдэр гэһэн үгэ бии. Арад зоноо дэлхэйн олон соо ерээдүйдэ түлөөлжэ ябаха залуушуулай үүргэ ехэ. Тиимэһээ үри хүүгэдээ багаһаань ажалда һургаха, түүхэ заншалаа мэдэжэ ябаха, уламжалалта ажалаа хэжэ шадаха болгохые түрэлхид оролдоно. Багашуулаа дахуулжа, дабтуулжа хүдэлмэридэ һургахада, наһанайнь ехэ баялиг болодог гэжэ аха зон хэлэдэг. Хүбүүн үриие үгэдөө эзэн, хүдэлмэридөө бата, бэедээ бэхи байхаар хүмүүжүүлдэг. Басагадаа нарин нягтада, урин хандасада, эелдэр занда дүршүүлдэг гэдэгээр «Дүрбэн бэрхын» уулзалгада сугларагшадта даабаринууд үгэгдөө. Хүндэтэ телевизор харагшад, «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай үргэлжэлсөөр. Удаадахи шатада орохомнай. Зай, мүнөөдэр бидэ гурбан хүтэлэгшэд хүдэлнэбди, Сэлэнгын аймагай Баярма Жанцанова, Загарайн аймагай Дугвема Балсунаева, би Ойхон дайдай хүтэлэгшэ Мэдэгма Цыренова. Буряад-монгол түмэн хадаа хэдэн ёһо заншалнуудынь нэгэнь болохо дээрэ буян хэшэгые далга абаха. Үни удаанаар дамжуулагдаһан энэ ехэ һонин бүтээл мүнөөдэр бидэ хараха аргатай байнабди. Бүхы аймагууд мүнөө хараад үзэхэдэ, ехэ өөрын онсотой, ехэ һонин шухала сэржэм үргэхэ гээшые харанабди. Мүнөөдэр ехэ һонин сэргэ табиха гэжэ баһа иимэ шатануудаа харабабди. Тиигээд далгын табаг гээшэмнай баһа һонин байха гэжэ һананаб. Мүнөө иигээд хараад үзэхэдэмнай, Эрхүү можо ямар һонин эдеэнүүдые асараад байнаб гээшэб, Баргажан, тиихэдэ Сэлэнгын аймаг. Зай, мүнөө тиигээд энэ наадаяа эхилхэмнай. Нэн түрүүн наадаа эхилхынгээ урда тээ, хүндэтэ харагшад, бидэ таанартаа һануулжа байнабди, мүнөө эндэ суглараад байһан манай оролсогшод, эндэ бүхы гэрэй эзэн эхэнэрнүүд басагадтаа хайшан гэжэ далгын табаг табихые хөөрэжэ үгэхэ. Аха, мүнөө иигээд хараад үзэхэдэмнай хуу булта бэлэн, жюримнай баһа бэлэн байна, тиимэ гү? Аха, за, эхилхэмнай гү? Зай, хүндэтэ оролсогшод, эхилэгты. Аха, далгынгаа табаг табижа эхилэе. Бидэ энэ мүнөөдэр энэ шарууһа гаргажа, мяхан табаг асараабди. Манда иимэ далга гэжэ үбэ Эрхүү можодо. Тиихэдэ бидэ энэ мяхаараа, аха, хүндэлдэгбди. Адуу малаа толгойгоорнь сэгнэдэг хойноо, толгойнь сэнтэй гэжэ сэгнэжэ, төөлэйһөөнь захалхабди. Шарууһамнай төөлэй болодог, хонинимнай энэ байна. Эндэһээнь галда үгэнэбди, галдаа үгэхэдөө эндэһээнь нюдэнһөөнь абаад, нюдэниинь хурса байхаар, шэхэнһээнь, шэхэниинь хурса байхаар, һонор, энэ хушуунһаань абаха, үргэтэй, аматай юумэдэ торохо бэеэр, тиигээд байгша. Энээнэй хажууда хабһайень и ещё энэ юуень хээд айлшадта баридагбди. Тиигээд хоёрдохи блюдомнай, ой, табагнай энэ үбсүүн болоно. Үбсүүн, энэмнай төөлэймнай ганса эрэшүүлдэ, бэһэтэй хүндэ ошодог. А энэ үбсүүмнай ганса эхэнэр хүндэ. Эхэнэр хүн багаяа бишыханһаань аяар абаад, үбсүүндээ үргэжэ, иигэжэ тиижэ эдеэлжэ, зүрхэеэ хүхүүлжэ ехэ болгодог. Тиигээд саашаа болоходо, энэ адхаал сэмгэн болоно. Адхаал сэмгэн баһа юундэ ородог, һамган хүндэ. Юундэб гэхэдэ, энэ далда дарагдаһан, энэ мяхан далда байна. Далда дарагдаһан гээд мужигууд, ой, мужчинууд, ой, эрэшүүл эрхэхэ. Тиигээд энэ һүүжэ. Обо, һүүжэ. Энэ һүүжэ. Крестец мангаараа һүүжэ. Һүүжэдэ бөөрэ ябалсадаг. Хаанаб бөөрэнь? Бөөрэ тиимэ. Ходо дулаахан байхаар бөөрэдэ. Энэ дети рождаются в тазу. Ой, бүтэн мангад. Үхибүүднай энэ һүүжэн хажууда ехэ болодог, тиигээд баһа һамган хүндэ ошодог. Төөдэйдэ. Аха, бөөрэтэнь. Бөөрэтэнь үгы. Энэ бөөрэтэнь ябадаг. Тиихэдэ энэ можо сэмгэн. Можо сэмгэнэй энэ гуяын. Можо сэмгэн сэнтэй һала, эрэ хүндэ ошодог. Энэ хүсэтэй, юун, шанга яһан. Сэмгэн эдеэд байгаа даа, хүн эбэшэндэшье яахаб, дарагдахаб, һайн, можо сэмгэн. Тиигээд дала, дала. Вот даламнай баһа сэнтэй һала мяхан, даламнай 70 хүндэ хүртэхэ зэргэтэй. Эрэ хүндэ баһа ябадаг. Тиигээд энэ далаар можно үзэл үзэжэ байха, энээнээ эдижэ хараад, эндэнь яһан соонь шуһан бии ми, боо ми, в общем, тэрээнээ хуу хараха. Тиигээд ещё юун лэб? Ну, хабһан, үндэр хабһа тоже табижа байхада, баабай, олон айлшан ерээ хада, нэгэ хониной мяхан 70 хүндэ хүртэхэ зэргэтэй. Нэрэтэй мяханиинь 11 болоно, хотоёо шуһатай юутай, а бэшэ мяхыень хубаагаад хуу столдо табидаг. Дүүрээ гү? Зай, Эрхүүмнай саашань үргэлжэлүүлхэдээ, сайхан дуугаа барихань. Дүрбэн хүлтэй остолдоо дүүрээд һуухан һайхан юм. Дүрбэн тээшээ тэгшэрээд, дүрбэн бэрхэдэ ерэбэди. Яахашьеб яргалтайбди, яадахашьеб зүрхэтэйбди, яа. Зай, бидэ мүнөө эхирид булгадаан гараан, Баргажан голой Лубсаантанай гэр бүлын далгын табаг ямар бэ гэжэ харая. Яажа бэлдэнэбта далгын табагаа? Бидэ мүнөө далгын табаг, амтатай эдеэнэй дээжыень асаржа ерээбди, бэлдэжэ байнабди. Тиигээд лэ энэ далга гээшэмнай юун гэжэ удхатайб гэхэдэ, басагаднай шагнагты. Энэ далганай табаг бэлдэхэдээ, бидэ хадаа бүхы бурхадтаа мүргэнэбди. Хүн хадаа баян, дүүрэн эдеэтэй, дүүрэн хэшэгтэй байг даа гэжэ һанаад мүргэнэбди бүхы бурхадтаа, сабдагуудтаа. Тиигээд лэ хүн хадаа Сагаалгандаашье баһа иимэ үшөө ехэ үндэр табагуудые табидаг. Тиигээд хүн зон хадаа дэлхэй дээрэ һайн байг даа, амгалан тэнюун ажаһууг даа гэжэ мүргэжэ даа, тиигээд элүүр энхэ, хуу һайн һайхан ябаха зомнай гэжэ мүргэнэбди. Энэ табагаа бэлдэнэбди даа. Энэ далгын табагнай хэды дабхартай байха ёһотойб, тэрэнь ямар удхатай болоноб? Тэрэмнай долоон али юһэн дабхар байха гэдэг. Тиигээд юһэн эрдэни гэдэгбди, юһэн, долоон тоон юумэд ехэ буянтай, һайн тоотой гэжэ тоологдодог. Зай, саашаа иигээд лэ энэ далгын табага табиха наадамнай үргэлжэлжэл байна. Тиихэдэнь би мүнөө Сэлэнгын гэр бүлэдэ, Болхоевтоной гэр бүлэдэ дүтэлөөд байна гээшэб. Зай, харахадам, энэ далгань табигдаад байжа байна, али үшөө табигдаха гү? Зай, хөөрыш даа, энэ хэды дабхар табагаа табяач, ямар удхатайгаар, ямар амтатайхан шарахан бообонууд юм? Зай, далга табяад, далгамнай бообоор табигданхай, юундэб гэхэдэ бообоор үндэгэ дабасагүй боово үсэгэлдэр шаража ерээд, тиигээд гурбан даб... Юундэ үндэгэ дабаса хиигдээгүй юм? Зай, юундэ хиигдэдэггүйб, үндэгэ дабаса хадаа белок, тиигээд дабасатай юм хэрэггүй бурхандаа табиха. Зай, тиигээд юундэ гурбан дабхар гэхэдэ, эжы абынгаа амиды һуужа байхада бидэ гурбан дабхар далга табидагбди. Бообон далга табидагбди. Зай, ехэшье табижа болохо юм даа, 60-һаа 80 хүрэтэр далга табидаг табан бообоор, табан дабхар дээшээ. 60-һаа дээшээ, 80-һаа дээшээ бол табан бообоор долоон дабхар дээшэнь үргэгдэдэг манай далга. Зай. Тиигээд далгамнай сагаан эдеэгээр дүүргэгдэдэг, харгымнай саашатай удаан, хэрэгэмнай бүтээсэтэй байхын түлөө бидэн далга сагаан эдеэгээр дүүргэдэгбди. Зай, һайн даа, ехэ тобшохон харюу үгтөө гэжэ һанагдана. Зай, баярлаа. Та гоёор басагандаа заажа байхыетнай дуулаабди. Басагантнай өөрөө табагаа табижа шадаха болоо гү? Тии, һуража байнал даа, тиинэ хаража абажа байна. Тиигээд энэ сагаан табаг эдеэн гээшэмнай ехэл удхатай юм ха юм даа. Энэмнай хэшэг буяные ерүүлхэ гэһэн удхатай. Тиигээд энэмнай эгээл ехэ буряадуудай һайндэртэ, Сагаалганда эгээл жэлэй хэды табигдадаг ха. Тиигээд лэ буян хэшэгээ ерүүлжэ, далга абажа, хурайлжа абана ха юм бибди даа. Тиигээд энэмнай таба, долоо, юһэ дабхар гээд хэгдэхэ ха. Тиигээд мүнөө байхада юһэн дабхар хээд байнабди. Тиигээд арга бэшэ энэмнай иигээд хэгдэхэдээ, оройн заха иигээд яаха ёһотой, оройтой байха ёһотой. Тиигээд эгээ орой дээрэнь тоһо табиха ёһотой. Сагаан эдеэн байха ёһотой. Тиигээд мүнөөшье сагамнай тии ехэ шэнэ саг болохолоороо тии амтатай эдеэн юундэмнай, дэлгүүртэмнай ехэ элбэг, янза бүриин амтатай, зүһөнгөөр гоё, урайни сагта болоходоороо тии тэрэ бообо юм гү, хилээмэ юм гү табяад лэ иигээд лэ ямар лэ эдеэтэй бибди хэдэг байгаа. Мүнөө болоходоороо сагаан табаг эдеэн гээшэмнай ехэ гоёор бүтээгдэдэг болоо, ехэ амтатай эдеэнүүд олон болоо. Тиигээд иигээд лэ саашадаа иигээд лэ юм. Энэ тугаар намаа һураһан бэлэйш, энэ саарһыень абаад табихамни, юундэ саарһыень абахабиб гэжэ. Юундэ саарһыень абахабиб гэхэдээ гү, өөрөө эдихэдээрэшни саарһыень абаад байна ха юмши. Тиихэдээ энэ дээшэнь бурхашуулдаа далгаржа табижа байхадаа, энэмнай хуу нюсэгэлөөдэй, иигээд лэ хуу һайханаар хүнэй эдихээр бэлэн болгоод табиха ёһотой. Ойлгожо абаарай, ха? Иимэ далгын табагаа табихадаа хэдэн үдэр соо табяад байдагбта? Сагаалганайнгаа һүүлдэ тии яһала табяатай байха, тиигээд тэрэнээ ама хүрэжэ, ну, эдихэ. Хэдэн үдэр болоод эдижэ болохоб? Гурбан үдэр байха ёһотой. Баярлаа. Зай, саашаа иигээд ябахадамнай энэ столдо дүтэлөөд байна гээшэбди, энэ хори буряадууд, тиихэдээ Митыповтанай гэр бүлэ, харахадам, хоёр далга табяатай байна. Зай, юундэ таанармнай хоёр далга табяат? Юундэ, бурхандаа нэн түрүүн юун, жэмэсээ юу табидагбди, тиигээд энэ талхан табагаа табидагбди. Талхан табагтамнай тэрэ сахар боохортой, мёдтой тиимэ эдеэн байха ёһотой. Тиигээд мүнөө энэ юугээр энэ магазинда иимэ хуу амтатай эдеэнүүд байна, тэрээнээ иигээд лэ табинабди. Энэмнай иигээд лэ баһа юун шэнжэл лэ, иимэ байна, шобгор байна, эндэхинь үшөө нэгэ жаахан энээнээ үндэр болгохо байгаабди. А, буруу, эхиндээ хэлэхэ байгааб, нэн түрүүн эхилхэдээ бидэ энэ юугээ арюудхажа, гар хүлөө угаагаад, юугээ, хүжөө бадараагаад, хүлдөө эрьюулээд лэ, сэбэрхэн юугээр лэ, сэбэр һайн һанаагаар лэ юумэ түхеэржэ эхилнэбди. Танай далга хэды дабхарб? Манай далга тэрэ үндэр наһатай зонтой юһэ 11 гээд байдаг. Манайхи тэрэ 11 болоно. Энээнэймнай манай гол юумэниинь юун бэ гэхэдэ, энээхэн табагнай досоогоо, энэ табагнай хүнхэгэр байна гээшэ даа, досоотойнь. Тиихэдэнь бидэ энээхэн досоотойнь юу хэнэбди? Рис хэнэбди тэрэ. Юундэ? Тэрэ юугээ, табагаа гээд сэхэ жэгдэ болгохын түлөө. Тэгээд тэрэ орооһоёо һүүлдэнь, далгынгаа һүүлээр тэрэнээ бидэ унаа мориндо юумэндэ ябахадаа орон дэлхэйдээ үргэнэ ха юмбибди. Энээхэн орооһоёо иигээд сүршэжэ, энэмнай далгатай, юутэй, умшалгаатай, тиимэ байна гэжэ, тэрээхэн манай юугээр иимэ юумэ хэнхэйбди гэжэ ойлгуулжа хэлэхэ баһа һанаан байна лэ даа. Алим жэмэсынгээ далга? Алим жэмэсээмнай тээ бурхандаа бидэ тээ юугээ, алим жэмэсээр эдеэлдэг, тээ энэ талхан табагаар хэнэбди. Энээндээ тээ тэрэ эгээл дуратай энээхэн юумэнэй, виноград байха, үлир байха, тиигээд лэ тэрэ амтатай лэ, гоёхон лэ, дуратай лэ эдеэгээ лэ далгадаа бидэ өөһэдтөө буян хэшэг өөһэдтөө абажа байна гээшэбди. Тиихын түлөө тэрэ һайн лэ амтатай жэмэсээр лэ, амтатай эдеэгээр лэ хүндэлжэ лэ, буян хэшэг өөһэдтөө залгажа абана гээшэлди даа гэхэ. Зай, сайн даа. Зай, Баярма, мүнөө бидэ хамниган айлай Цыбеновтэнэй гэр бүлын далгын табаг харая. Зай, манда хөөрэжэ үгыт даа, энэ танай далга юунһээ бүридэнэб? Энэ далга хадаа хэшэг буян уряалжа яадаг, бурхадһаа гуйдаг, орон тэнгэриһээ гуйдаг, обоо уулаһаа гуйдаг. Тиимэһээ энэ далгаяа ехэ гоёор, үндэрөөр, гэртээ байһан эгээн һайн эдеэгээ суглуулжа, иигэжэ сагаан эдеэн табаг болгожо, иигэжэ зохёодог. Тиигээд үндэрөөр лэ хэбэл ехэл һайн, гурбан дабхар лэ, табан дабхар, долоон дабхар лэ, юһэн дабхар лэ гээд лэ тэрэ хэлтэгы тоотой байлгаха гэжэ оролдохо. Тиигээд үшөө юун бэ, эгээн оройдонь тоһо, тоһон дээрэ сагаан сахар, сагаан һайхан сэдьхэл дэлгэрэг гэжэ баһа удхатай. Тиигээд лэ энэ далгаяа ямар ушарта баринаб гэхэдэ, обоодоо, обоогоо таяхадаа барина, аба эжыгээ, наһатай зониие хүндэлхэдөө аба эжыдээ барина. Тиигээд түрэ хүримдөө, бэридээ барина, лусадай зайда барина гэхэ мэтэшэлэн лэ хэдэн олон ажабайдалайнгаа ушарал бүхэндэ баһа хүндэтэй ушаралда баридаг юм лэ даа гэжэ хэлэхэ байнаб. За, һайн даа. За, мүнөө хүндэтэ Мэдэгма, эндэ Сэлэнгэ үшөө нэмэхэ һанаатай байна. Мартааб гэжэ хэлэжэ байна. Шагная. За, далгамнай тиигээд жаргал, зоболон, нэгэдэхи дабтармнай жаргал байха ёһотой, хоёрдохи зоболон, тиигээд гурбадахи жаргал, иигээд далгамнай дүүрэхэ ёһотой юм. Жаргал иигээд. Аха, баһа энэ хамниган зомнай нэмэхэ һанаатай байна, шагная. Тиигээд лэ энэ обоодоо, уншалгадаа гээд, дасандаа ябахадаа гээд уншалга болоно гээшэ даа. Тиигээд уншалгын дүүрэжэ, уншалгаа бүтээхэдээ бүхы юумэн булта түгэс хүсэбэ гэжэ удхатай далгаяа баряад яанабди. Аахарай гэжэ юу, хэшэг буян далланабди. Тиихэдээ бурхашуулнай ерэжэ, мантан далгадамнай ехэ адис хүртөөнэ гэжэ баһа удхатай. Аха. Далга бүтээхэ гээшэмнай ехэ һайхан заншал байна. Мүнөө тиигээд энэ далгын табагай шатамнай дүүрэжэ байна. За, эндэ хори буряадуудтамнай үшөө нэгэ нэмэхэ юм байна. Аха. Юун, бидэ Яруунадамнай манай юун, Зандан Жуу бурхан бүхы арад зоной шүтөөн байна гээшэ ааб даа. Тэрэмнай юун, энэ һаяда, энэ 22 болохоо байна, юун, гурбан дайшадай хурал гээд болодог. Тэрээндэ бидэ баһа энэ бообо гээшээрээ энэ юугээ, рецептээр бүтээгээд баһа абаашажа, тэрэ Зандан Жуудаа үргэдэгбди гэжэ хэлэхэ, баһа далга абадагбди. Далга болоходоо далгын һомон гэжэ байха, далгын һомондо тэрэ баһа ямар зүйлнүүд ороноб гэжэ, хадаг юумэн хуу хээтэй байха, тэрээгээр буян хэшэг ерэг лэ даа гэжэ далладаг, аахарай, аахарай гэжэ үргэдэг гээшэбди гэжэ баһа хэлэхэ байна. За, һайн даа. Мүнөө гээд хараад үзэхэдэмнай, иимэ һайхан һамгадууд ямар һайхан иимэ бүтээл хэбэ гээшэб, далгын табаг гээшэмнай бурханай гоёолтошье гэхэдэ болохо байна. Тиигээд мүнөө энэ далгынгаа дээжэ галдаа үргэжэ, энэ бүхы зомнай гээд амсаха аргатай байна. Тиихэмнай гү? Мүн тиихэдэ бидэн хүндэтэ харагшадта иигэжэ хэлэхэ байнабди, мүнөө иигээд хаража байһан танай энэ далгын табаг хадаа бидэн Сагаалганай үедэ гү, хурал уншалгада ошоходоо гү, хүн бүхэмнай далга табидаг лэ ха юм даа. Тиихэдээ ямар энэ удхатайб, ямараар табиха хэрэгтэйб гэһэн энэ далга мүнөө дээрээ таанармнай мэдэжэ, ородоор хэлэхэдэ, энэмнай нэгэ мастер-класс болоо гэжэ хэлэхэ дура хүрэнэ. Зай, тиигээд бүхы далгануудымнай мүнөө шүүгшэд ерэжэ харахадатнай болохо. Зай, сэгнэлтэ табихын урда нэгэ асуудал танаһаа һураха байнабди, мүнөө жюри талаһаа. Тиихэдээ бидэ далга абаад, далгаяа уншаад, һүүлдэнь тэрэ хэлэнэбди. Буян хэшэг ерэбэ гэнэбди. Үлзы хутаг оршобо, һанаан хэрэг бүтэбэ, тиигээд ахарэ гэнэбди, хэ? Тиинэбди, тэрэ юумэнэй иигээд оршуулжа үгыт даа, юун гэнэб тиихэдээ? Буян хэшэг ерэбэ гэхэдээ юун гэжэ хэлэнэбди? А? Эгээ гол хурал бүхэндэ бидэ хуу далга абанабди, тиихэдээ бидэ энэ гурбан үгые бидэ как на автомате, ну, хэлэнэбди, а удхыень ойлгоно гээбди. Танда, тан соо мэдэхэ хүн байгаа, хэлэжэ үгыт даа, тэрээндэ ехэ юу үгэхэ. Но баян хэшэг ерэбэ гэхэдэнь, тээ, ерэбэ гэнэ ха юм, тиихэдээ бидэ бүхы энэ һанаһан хэрэгнай бүтэжэ, сэдьхэлнай һайн болоно, бидэ абана, шэнгээжэ абажа байнабди гэһэн удхатай гэжэ һананаб даа. Гурбан юумэн ерэбэ гэжэ, буян хэшэг, үлзы хутаг, тиигээд хүнэй һанаһан юумэн, тэрэ һанаһан соомнай бүтэбэ гэжэ энэ хурайлнабди. Юун гэжэ һананабта? Ну, буян хэшэг ерэбэ гэхэдээ бидэшни, а? Ну, далга абахадаа бидэшни иигээд эгээ һайхан эдеэгээ, эгээн һайхан эдеэгээ суглуулжа, иигэжэ юумэ, далга хэжэ, тиихэдээ бурхандаа юундэ үргэнэбди, ха? Тиихэдээ буян хэшэг ерэбэ гэхэдээ бидэ хэлэнэбди, буян хэнэбди, буянһаамнай хэшэг гарана. Тиихэдээ бидэшни буян урид хэнэбди, дасан юумэ гороо хэнэбди, тиихэдээ тэрээнһээмнай удача, достаток ородоор хэлэхэдэ гарана, хэшэг гарана. Тиигээд үлзы хутаг оршобо гэхэдээ бидэ юу һанаха хэрэгтэйб гэхэдэ, үлзы хутаг, зоболон үгы байдал ерэбэ гэжэ. Зоболон энэ дэлхэй дээрэ бидэ үбдэхэбди, үхэхэбди, һалахабди, юун болохоб, но ямаршье зоболон ерээ һаань, бидэ бү зобоё гэнэ. Зоболон ерэхэдэнь бү зобоё гэнэ. Тиихэдээ тэрэ үлзы хутаг оршобо гэнэбди, ха? Но тиигээд һанаан хэрэг бүтэбэ гэхэдээ, энэ ехэ удхатай, энэниие бодожо ябаха хэрэгтэй. Тиихэдээ һанаан хэрэг бүтэбэ гэхэдээ, это, ородоор хэлэхэдэ, отношение. Далгаяа бидэшни абахадаа отношение харуулнабди. Хайшан гээд бидэ энэ юумэ хэнэбибди. Ямаршье хэрэг бүтээхэдээ, ямаршье бурханда мүргэхэдөө гү, или гэртээ юм эдеэ шанахадаа гү, отношение. Хайшан гээд бидэ хэнэбибди. А, бүтүү иигээд хээ һаамнай, чаб-ляб хээ һаамнай, тиимэл байха. Муугаар юумэ бидэ отношение байха, муугаар манда хүнүүд байха, ха? А муугаар ажалымнай бүтэхэ, хэрэгымнай муугаар бүтэхэ. Поэтому тэрэ һанаан хэрэг бүтэбэ гэхэдээ һанажа үзөөрэгты, хэнэй хэрэг бүтэжэ байнаб, хэнэй хэрэг бүтээнэб гэжэ. Өөрынгөө хэрэг бүтээхые һанаа һаа, һайн отношение, ну, һайнаар һүзэгтэй байха хэрэгтэй. Тиигээд а хорёо гэхэдээ, а зэг эрдэмэй дээжэ, а зэг үгэмнай олон юумэндэ ородог лэ даа, тиихэдээ. А хорёо гэжэ хуряажа абаха гэнэ, ха? Таанад иигээд нар зүб зөөхэ яахадаа хуряажа абанабди гэжэ, а хорёо гэхэ надо. Бүхы юумэ та бэеэ зааханаар хуряажа абанат, алта мүнгөө альханаар хуряажа абанат, ухаа эрдэмээ һайнаар альханаар хуряажа абанат, буянаа хуряажа абанат. Тиихэдээ энэ далга гээшэмнай тиимэ эгээн саамай удхань, энэ хайнань тэрэ хэлэнэбди, тэрээнээр яахада болохол даа. Зэ, далгаяа баригты. Уншалга хуралнай үнгэрөө, далгаяа хээд, хүн бүхэн энэ далгадаа таанад, далгадаа энэ сэдьхэлээ, һүзэгөө оруулаад, аха, шадалаа оруулаад, энэ сагаа гаргаад, тиихэдээ далгаа гартаа баригты. Далгаа барихадаа гэрэй эзэн хүн бариха ёһотой, но мүнөөдэр таанад эхэнэрнүүдэй юун хадаа, Хуу нэгэ эгээн наһатай эхэнэртээ бариул. Одоо баригты далгаяа. Тэрэ хэһэн далгаяа баригты. Бутаржа унаа һаань, муугаар хээт гэжэ бодохоб даа. Но. Хүдэлхэжэ һайн, һайнаар, һайн отношенитэй хэһэн хүн унаха ёһогүй. Муугаар хээтэй унаха. Зэ. Ахарэ. Буян хэшэг ерэбэ. Үлзы хатаг оршобо. Һанаан хэрэг номын ёһоор бүтэбэ. Ахарэ. Зэ. Зэ, энэ шатамнай түгэсхэлдөө оробо гээшэ. Тиигээд мүнөө энэ табиһан далга һүүлдэнь бидэн хуу бултандаа, энээгүүр эндэ байһан оролсогшодтоо хуу хубаажа, сайлган хэхэбди. Наадамнай үргэлжэлсөөр.